Omuunhu bagwongeza kubanga abasinga gwemusinga okwetanira. Amafuta bagongeza kubanga munzikiiza gemukozesa. Sukaali bamwongeza kubanga tosobola kubaagho kuva kunkyo paka igulo bwoba nga oli muntu mulamu nga tokoze. Owulire baino baja kusoma budget aye mbu amafuta bagongeiza beyi. Mm. Bani abaja okusoma? Radio yiyo wuliriza. Omuunhu bagwongeza kubanga abasinga gwemusinga okwetanira. Amafuta bagongeza kubanga munzikiiza ge. Okutolaku obusiro okubasumbuwa. Lwaki basomanga budget yo nga tebasoma ku bitabo bya pick fair gema. Basoma ebitabo bya pick fair nga ebigambo biboneka bulungi. Ebitabo bya pick fair biraga ebigambo. No, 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 no.